alısta ağır azap çekкен бауырым. Қуарған бәй шешекке кепкен бауырым. Қамаған қалың жаудың ортасында көл қылып көздің жасын төккен бауырым. Alıstan azabımdı bilgen baurum. Jubatıp көздің жасын жүрген baurum. Oturup özü javığının ortasında kömülün munzarıma bölgen baurum. Алдыңда ауыр қайғы жапқан бауырым. Ömrünше жапа шеккен жаптан бауырым. Түксиген жүрегі тас жауыз жандар тірідей терін тонап жатқан бауырым. Tumşanıp kaygı mumga kaldım baurum. Kuvarıp beş eşektey soldum baurum. Sen düşpandı burundan bilişiydin. Men soğan endi küve boldum baurum. Yapırmay yemispeydi altın altay. Anamız bizi tapkan asal tayday. Bauırında жүрмеппедік salıp oynak. Yüzümüz yemispeydi жарқын ayday. Anamız idi ağı ortak altın altay. Ol bir tulpar bolganda biz bir tay. Bağrında oynak salıp jürgende tap bizdey jaynamaytın gün menen ay. Alalı altın saka atıspap bek. Tebisi bir tösekte жатыспап bek. Altayday anamыздың ақ sütünün birge yemip, birge dәмін татыспап bek. Alalı altın saka atkan edik. Tepesip bir tösekte jatkan edik. Altayday ananın ak sütünde birge emip, birge demin tatkan edik. Тұрмап беді біздің үшін мөлдір бұлақ. Сылдырап сылт-сылт күліп таудан құлап, даяр боп ұшқан құстай соққан құйын тілеген бір тұлпар бейне бірақ. Sıldırap bizler üçün bulak aktı. Şatırlap nayzakaylar oynap jattı. Dayar bop uçkan kuspen sokkan kuyun, biz mingen atlar, tulpar hem praktı. Алтайдың алтын күні еркелетіп, келгендер жолбарыс боп жаңа ер жетіп, ақ теңіз, қара теңіз ар жағына бауырым мені тастап қалдың кетіп. Bir günü sol devranının sonu jetip, Hudaydın yazımen safar çektik. Akdeniz, Karadeniz assaktaki, Yürekti sol Altayga taslap kettik. Men қалдым жас балапан қанат қақпай, ұшам деп ұмтылсам да дамыл таппай, жөн сілтер жол көрсетер жан болмады, жалғыз жал қойсын ба енді мені атпай. Bilemin, uşam dedin uşa almadın. Dermensiz kökge kanat kaka almadın. Jön silter, yol körseter eşkimin yok. Düşmanın tırnağından kaşa almadın. Қорғасын жас жүрекке оғы батты. Күнәсіз таза қаным судай ақты. Қансырап әлім құрып естен таңдым. Қараңғы абақтыға берік жатты. Sağan atkan ok, mağan ötüp jattı. Günesiz kanımızdı töküp jattı. Eğer de kan dökülse mına bizdin, tüpümüzge bölünür jetip jattı. Көрмеймін кеше жүрген қыр сайды да, күндіз күн, түнде күміс нұрлайды да, ардақтап, шын жібектей арайға салып, өсірген алтын анам, Altaydı da. Men de ansayımın keceki kırmen saydı. Kündüz gün, tünde kümüs nurlu aydı. Bizdi jipek kundakka orap alıp, Bavurunda alpeştegen anam Altaydı. Yapırmay ayrıldık ba kalın toptan, Çabılıp kaytpay tuğun жауған оқтан, Түріктің жол барыстай жүрегінен шынымен korkak kol boп, жаудан бұққан. Ayrılıp birbirimizden otka tüstük. Tarihtin kazanında kaynap pistik. Taysalıp kaytpay tuğun jaugan oktan,
Jigitlik, batırdıktın antın içtik. Şar kurup yerikке umtulgan türk janı, şınmen avurduma bitip hali, ot sönüp yürektegi kuruduma, kaynagan tamırdağı ata kanı. Umutulgan bostandıkka Türk janı, avurup körgenemez bitip halı. Yürektin jalın otu söngenemez, soğup tur tamırında atalar kanı. Baurum, sen o jakta, men bu jakta, kaygıdan kan jutamız, bizdin atka layık ba hutbop turu. Gel, keteyik Altayga, ata miras, altın takka. Bavurum, sen ol jakta, men bu jakta. Ne taptık şaşıraganda şar tarafka. Barlığın, güç kayrattın jinağı kerek. Atalardan miras bolgan, ulu vatanda. Astana'da, Almatı'da, Türkistan'da, Kazan'da, Kaşgar'da, Bişkek'te, Taşkent'te, Duşanbe'de, Tebriz'de, Bakü'de, Tahran'da, Kerkük'te, Musul'da, Lefkoşa'da, Ankara'da,